Welcome to the language world. Today we are learning about the 10 most commonly used conjunctions. Let's get started. And. Et. I eat and drink. Je mange et je bois. But. Mais. I want to go, but I'm tired. Je veux y aller, mais je suis fatigué. Or. Ou. Tea or coffee. Thé ou café. Because. Parce que. I stay because it's late. Je reste parce qu'il est tard. If. Si. If it rains, I stay. S'il pleut, je reste. When. Quand. Call me when you arrive. Appelle-moi quand tu arrives. While. Pendant que. I listen while I work. J'écoute pendant que je travaille. Although. Bien que. Although it's cold, I go out. Bien qu'il fasse froid, je sors. Until. Jusqu'à ce que. Wait until I come back. Attends jusqu'à ce que je revienne. Since. Depuis. I've been here since 2026. Je suis ici depuis 2026. So. Alors. I was tired, so I slept. J'étais fatigué, alors j'ai dormi. Also. Aussi. I like tea. I also like coffee. J'aime le thé, j'aime aussi le café. Finally. Enfin. Finally, I found it. Enfin, je l'ai trouvé. Anyway. Bref. Anyway, let's go. Bref, allons-y. Before. Avant. Wash your hands before dinner. Lave-toi les mains avant le dîner. After. Après. We can play football after school. On peut jouer au foot après l'école. As soon as. Dès que. Call me as soon as you arrive. Appelle-moi dès que tu arrives. As long as. Aussi longtemps que. You can stay, as long as you want. Tu peux rester aussi longtemps que tu veux. Even if. Même si. I will go even if it rains. J'irai même s'il pleut. Actually. En fait.
Actually, I don't know. En fait, je ne sais pas. Quiz time. Leave your answer in the comments. Thanks for watching. Don't forget to subscribe to our channel to learn more languages. See you in the next videos.